Ni Dr. Kabambe. Ndathokoza kwambiri Nchende. Lero tu timafuna mutawunikira apo makamaka ku mbali ya economy. Kumene tikuchokerako dziko lino lisanafike pa multi-party democracy, nkhani ya economy imayenda motani mbuyo? Nchindi chuma cha dziko lino kuchokera 1964 pamene tinatenga ufulu odzilamulira Malawi, malemu Dr. Hastings Kamuzibanda amene ali president wa dziko lino anasankha kuti chuma cha dziko limene chiyendetsere mu economics timana kuti anasankha classical model ya economy. Pali njira zitatu zenizeni maiko onse dziko lapansi amasankha kuti ayendetsere chuma chawo. Njira yoyamba ndi ya classical, njira yachiwiri ndi ya neoclassical, njira yachitatu ndi ya new institutional economics. Ndiye malemu Dr. Hastings Kamuzibanda anasankha kuti chuma cha dziko la Malawi chiyendetsedwe kupyolera mu classical model of economic framework. Ndiye pa model imeneyi imakhala kuti boma la dzikolo ndi limene likutenga gawo lalikulu pa chilichonse chochitika mu economy mucha. Ndiye malemu Dr. Banda adasankha kuti boma lawo ndi limene lipange pafupi chilichonse chizichitika mu nkhani zokhuza chuma cha dziko lino. Ndimo ukumbukira mu nthawi imeneyi kuna kuti aku Reserve Bank imene amakhazikitsa ndalama yakwacha anayikhazikitsa ndalama yakwacha ija ikhale yamphamvu kuposa ndalama ya paundi, kuposa ndalama ya dola. Cholo mu 1971 imene amayikhazikitsa ndalama yakwacha inali yamphamvu kuposa paundi, kuposa dola. Koma zinapezeka kuti pansika apa inakanidwa kena kungoyikhazikitsa kuti ineyo ngati ndili president wa dziko la Malawi ndalama yakwacha idzakhala yofanana mphamvu ndi ndalama ya dola. Nde mu zaka zawo zonse zimene analamulira 30 years yonse ndalama yakwacha sinasunde mphamvu, anangoyikhazikitsa basi ife ndalama yathu ikhala 1 kwacha equals $1 imene timati fixed exchange rate ndi anangoyikhazikitsa. Pambali papo mukumbukiranso kuna kuti mu nthawi ya malemu Dr. Hastings Kamuzibanda adapanga kuti iwo malinga ndi foreign policy yawo iwo ayang'ana kwambiri maiko azungu. Nthawi imene mukumbukira maiko ambiri muno mu region ngati ku South Africa panga nkhani zoti akhale pa ufulu odzilamulira. Ku Zimbabwe maiko ambiri muno mu region anali kuti akumenyera ufulu wodzilamulira. Ndiye malemu Dr. Banda anakhala ngati kuti ine zimene sizikundikhudza, ine ndingopanga ubale wabwino ndi maiko azungu. Ndiye chifukwa cha foreign policy imene anayisankha nthawi imene ijayo amapatsidwa ndalama zambiri. Amapatsidwa ndalama zambiri ngati ma grants, komanso ndalama zambiri ngati ngongole. Chotero anthu akamanena zakuti kodi Malawi adachita bwino bwanji mu nthawi ya ulamuliro wa malemu Dr. Banda, iwo adasankha kuti ningogwira azungu ndipanga ubale wabwino ndi azungu ndi amapatsadi ndalama zambiri kuchokera ku UK, kuchokera ku France, maiko osiyanasiyana. South Africa, boma la azungu a South Africa anapereka ndalama zambirimbiri za nkhani ku dziko la Malawi. Ndi chifukwa chake anamanga misewu yambiri, anamanga zipatala madera onse dziko lino, anamanga ma school, nali ma model primary school, nali ndi ma school, ma national secondary schools, anamanga university, anamanga zambirimbiri Capitol Hill, anamanga ma infrastructure osiyanasiyana. Chifukwa adasankha mu nthawi imeneyi ine ndipanga ubale ndi azungu, ndi azungu amapatsa ndalama ngati ma grants komanso ngati ngongole. Ndi zimene zidapangitsa nthawi imeneyi kuti dziko la Malawi lione lotukuka kwambiri kusiyana ndi maiko onse amene analotizungulira, chifukwa kuti mapatsidwa nthawi imeneyi ndalama zambiri chifukwa cha foreign policy imene alipo nthawi imeneyi. Chachitatu Nchindi chimene malemu Dr. Banda adapanga nkunkhani ya ulimi. Za ulimi ananena kuti ife tisankha chimanga ngati chakudya, tisankha fodya, tisankha sugar, tisankha tea ngati zopititsa kunja. Ndiye zimene anapanga nzakuti ifeyo ngati boma tionetsetsa kuna kuti tayika ma institutions oyenera kuthandizira nkhani ya chimanga.
anaika adimaki, anaika SSFM, anaika ma irrigation osiyana, anaika ma research institutions osiyana, anaika structures ja agriculture rural development, chikukhala ndi ma ADD paliponse, ma ADD aja, ma RDPs boma lilonse, ma extension planning paliponse, ndikuchipanga structure yoseja kuti cholinga tizitha kulima chimanga chomwe jetsa dziko lonse lino. Nkuona so kunkhani ya foja tika pamene jo tikhali ndi msika okhazikika auction ogulitsa foja, tikhale ndi arret owathandiza alimi kuti azikhala ndi zabwino zolima zabwino, tikhale ma buyers amene akhalepo, anapanga ma institutions onse, institution framework zonse zija boma linapanga ndi cholinga choti ife tizimafoja ambiri azipiranso kunja foja ambiri tizipenso ndalama, ngakhale kugulitsa kumene amaonetsetsa kuti zonse azilondoleza bwino mpaka nano ndalama zimabwera zochuluka kulimi wa foja. Komanso mukapita ku sugar aonetsetsa apanga ubale wabwino ndi company ya Lonlo imakhaye kusindasinda ma shareholders kuti sugar jazenda bwino, apanga ubale wabwino ndi alimi ati tea estates amene tidatenga kwa azungu ndi zina zotero kuti kuulimiku ndiye mukakuona kuulimikuja malemu Dr. Hastings Amuzibanda malinga ndi economic framework ya classic yoti boma litenge udindo waukulu, anali paliponse kuonesa kuti they are driving the agriculture sector moving forward. Ngakhale mitengo ya mafetereza, mbewu, mitengo yonse ndi the type of mbewu, maseeds ake atani akhautani, zonse zija boma limayikapo chidwi ndikuonetsa kuti zonse mitengo yake zonse zili bwino, mitengo yogulira, mitengo yogulitsira kunja, ndalama zibwera bwanji, zonse zija the whole marketing architecture ya ulimi boma linali pa number 1, linatsegula makampani osiyana oti zonse zija ziyenda bwino kunkhani ya ulimi. Mukapita kunkhani ya transport, mayendedwe apansewu anaonetsetsa kuti ndi jamati UTM UTM bus service nthawi manager imene inali masite bus lines inali ndi chani basiru mabasi abwino amene timakwera nthawi manager. Komanso mukapita kunkhani ya ndege, maulendo pa ndege tinali ndi Air Malawi, mukapita pa nyanja tinali ndi achinairala ndi zina zotero. Ndi mayendedwe zonse zokhudzana ndi mayendedwe boma limayikapo chidwi ndikonsereka ndalama zoyenera amene moja ndi makampani aboma oti achipange drive image yacho Malawi Railway Services ipange drive nkhani yokhudzana ndi mayendedwe panjanji, ndi njanji nthawi timakwera tili anyamata timakwera stima kuchira kusalima pita ku Blanda ndizina motero mosiyana motero. Komanso muona kuti mukapita ku nkhani ya maphunziro, nkhani ya maphunziro ndi manager boma nalonso linali kwambiri heavy handed in the education sector. Chifukwa mupeza kuti ma model primary schools ena ife imene napita model primary sana lokongola kwambiri ndi manager. Komanso kunali ma secondary schools national ukakhoza kwambiri kupita ku national secondary school ali ma real national secondary school ndi manager. Ndi manager university ili university yeniyeni yosati ya masiku ano ya koma ili university yeniyeni imene boma limayika mo chilichonse timapezeka kuti magona kumene kuja magona bwino, zakudya zabwino, umoyo wabwino, umati ena feni mati we are being bribed to be in the university and high manager. Chifukwa umatokulandira book allowance imakhala yopusa school fees. Ka school fees kanali kuchepa kwambiri. Ulande book allowance, upereke school fees, ukatero uzina ku Grace of Allah, umoyo wake pa university nkumaenda. Nde university nali yabwino kwambiri. Koma chima chinachitika nchiona kuti high manager, nchiona kuti boma limatenga gawo pa china chilichonse chimene iwo chakuchifuna kuti chichitike mdziko. Mukapita kunkhani ya zipatala muona kuti zipatala zinali paliponse, maboma onse, from primary healthcare, ma health centers osiyana, secondary healthcare, ndiye kuti ma district hospitals, mukapita tertiary ndiye kuti ma central hospitals adamanga konse kuja zonse zinaliko zimene zonse zinali kuti boma likutenga gawo lalikulu pa zonsezo. Mukapita kunkhani ya manufacturing kapena industrialization nthawi imene adasankha kunoti tiyitsandutsa Blantyre makamaka dera lotchedwa Makata likhale an industrialization area, tisandutsa Lilongwe malo otchedwa Kanengo akhale industrialization area. Ndiye madera awiriyo ndi Mzuzu anasangaso malo ena ku Luhinga ikhale industrial area. Ndicho linga choti madera atatu amene wawawo makampani ndi ma business zochuluka akhale mmene mujamo
anaika company yochera Malawi Drone Corporation MDC. Ndi MDC ndi imene imathandiza makampani wonse akana kuti pandofuati khale ndi company yo factory yomapanga zovala zimene silinka grosso kunja nthawi imeneyo tingapanga mamuno amaonetsetsa kuti company ayipatsa ndalama zokwanira nchonga tizipanga zovala dziko lomwe lino. Tifuna tizipanga magalimoto tinayamba panga magalimoto dziko lomwe lino company athandizidwa. Tifuna tikhale ndi banki yothandizira zosiyanasiyana ndi makampani ambiri adatsegulidwa nthawi imeneja onse othandizidwa ndi boma ena iwo oti boma ndimene kupanga own ma shares makampani moja either ndi ma shares ndi anthu ena kapena boma langukhani ma shares onse makampani amenaja ndi makampani ambiri mbiri anatsegulidwa ku Blantyre ku Lilongwe ku Nzuzu ndi anthu ngati ku Southern Region amachoka kwathu ku Chiolo ena kuchoka ku Mulanje nkumabwera mu Blantyre mwakhala ma location akumakagwira ntchito ku makampani ngati ameneyo. Koma lero zonse ziyakulibeko kwa nthawi imeneyo boma linaonetsetsa kuti tipanga magalimoto njira imene tipangire magalimoto tipanga motere tiyemba mapanga zovala zathu muno njira imene tipangire tipanga motere tiyemba mapanga mafuta ma lotions ophikira zonse tizipanga muno njira yake tipanga motere ndi adapanga zonse zija kuti ziziyenda malingana mmene iwo anaziganizira. Imene timati classical economic framework kapena model yothandizira kuti mukufuna kuti mupange chinthu mukupita mmene muja mukupanga zonse zofunikira zinthu zija mukufuna zija zichitike nchifukwa chake zonsezo zimachitika mu nthawi imeneja. Komanso mukapita ku tourism mupeza kuti mahotelo Sunbed nthawi imeneja inali kuti boma ikapo ndalama lamanga lokha anamanga okha Shire Highlands Hotel anamanga okha Mount Sochi Hotel anamanga mahotelo ambiri mbiri kusalima ku Mangochi boma kumanga lokha mahotelo chifukwa ifuna kuti ipange promote tourism nthawi imeneja. Komanso mukapita ma sectors ena onse amene mungayang'ane inu kandi nkhani zomangamanga nyumba infrastructure adayika bungwe lija la Housing Corporation ndiwikaso bank yake apadera New Building Society yoti izipereka ndalama kwa onse afuna amange nyumba. Ndichifukwa chake timakhani na Miwawa tili ndi area 11 area 10 area 12 konse kuja kuti nyumba zonse zimangidwe chifukwa kuti boma lidalo hapo kuikapo kampani yake kumanga nyumbazo kuikako banki loti lithandizire kumanga nyumbazo zimeneja zonse zinachitika under the classical economic model imene mukafuna kuti tifuna tipange zakuti mmapanga ma institutions ake oti akuthandizirani zimene mfuna pange zija ziteke imene ndiye classical economic model. Ndiye mukandifunsa ine kodi mu nthawi ya before democracy chuma chathu chimayenda bwanji? Chuma chathu in summary ndinganene kuti malemu Dr. Hescams Banda adasankha kuti iwowo apanga ubale waukulu ndi azungu akapanga ubale waukulu wa azungu adzapatsa ndalama zimene amapatsaziya zinathandiza kutukula dziko lino kwambiri kuposa maiko ena onse otizungulira around us. Komanso adasankha kuna kuti mudziko muno ifeyo ngati boma ndi amene tipange drive the economic agenda in every sector of the economy. Ndiye paliponse panali makampani aboma paliponse amaonetsa mitengo akupanga decide mitengo imene iwo wakufunira kuti zinthu zichitikire kuti chitukuko chipita patsogolo mdziko lino. Ndezo nsezi anazipanga ndicho linga chimene chocho. Komano as we are going towards the end between 1985 to 1992 ka period aka zinali kuti pressure yamba kupanga mount yona kuti Malawi asinthe Malawi should be democratic country. Ndiye ka period aka chifukwa cha pressure imene yoyo azungu aja amathandiza aboma limeneli anayamba achepetsa enayo nkusira kuthandiza ndi chifukwa asiya kuwathandiza mavuto anayamba kubwera mdziko muno. There was a build up of misalignment in the exchange rate at that particular time. Komanso companies ambiri na imene chayo amanala boma over 50 companies zimene zimachitika nthawi ya malemu angwazi zimakhala kuti makampani ambiri aja owalemba makhala achibale macronism, tribalism and nepotism took center stage. Political patronage kuti upese udindo ukakhale CEO wa company na yake ukakhale director ka ndandani ka board member ndiye kuti zimakhala president ndi chipani akuvomereza kuti upange zimene zijazo. Ndiye anthu aja amakhala mmene muja on political patronage ndiye akakhala mabodi ka management teams za companies amene on political patronage zotsatira zake makampani sanapita patsogolo yani chifukwa anthu amango yang'ana kupanga save their political masters akapatsa ndalama za misonkhano akathandiza chani basido ngakhale companies zikulu apansi samazidabadira kwambiri. Ndiye
chachiwiri chidavuta kwambiri nthawi iyi nchona kuti ma companies ambiriwa amapanga ma losses osati amasewera ya. There were losses and they were making losses and there were pressure on the national budget. Ndiye chachitatu chimachitika kwambiri so nthawi imeneyi nchona kuti zimapezeka kuna kuti mitengo yambiri imene asankhidwa ija ama isankha ija si makhala mitengo yopanga reflect the true value on the market. Imba makhala misalignments yambiri ngati kwacha ngakhala panapitisa kupenga fix this time chifukwa ma donors asiya kutithandiza zapeza kuti kwacha ija there was a huge misalignment between the official rate and the parallel rate. That huge misalignment kamuzo sabafuna kugwetsa be kwacha nguingo isiyabe mafuta anadepirira cha number 4 ndicho tsiri zimene chinavuta kwambiri nthawi imeneyi nchona kuti chifuna kuti chitukuko from 1964 to 1994 chinadalira kwambiri ubale wabwino ndi azungu. It was a pro-west foreign policy amene amatipatsa ndalama zambiri as ma grants ndi ngongole. For the first time in the history of this nation, ngongole zidali by 1994 zidakwera kwambiri to 250% of GDP. Pano ndi 90% kudandaula ngongole zagwaza but it's 90%. But by 1994 zidakwera up to 250% of GDP. Kudandaula originally ndi ngongole zambiri kwa basi. Osati za masera za nkhani ndiye mmene mamaliza malemu Dr. Banda ulamuliro wawo adapanga zambiri zabwino zimene zinathandiza kutukula maphunziro, kutukula zipatala, kutukula ulimi, kutukula industrialization, kutukula siyana partly because of ndama zimelandira ndi macroeconomic management imene aliyomverera bwino that time koma kumaliza kwawo sanamalize bwino chifukwa atachotsera madonaziwa mavuto akuluwa anali expose anaonekera poyera kunoti dzikoli lili ndi zingongole zambiri, dzikoli mitengo ya zinthu sikwenda bwino, dzikoli lili ni misalignment exchange rate yaikulu kwambiri, dzikoli makampani ambirimbiri and they are making losses and they are drain on public resources. Ndiye zonsezi ndi zimene zinafika povuta kwambiri by 1994. Ndiye mukandifunsa kuna kuti tsopano chinachitika ndi chani after 1994 ndiye ndikhoza kukuwuzani motere. Kucheza ndi Dr. Kabambe pamene nditutukulira kuti dziko lino multi-party democracy zaka 33 kodi economy ya dziko lino ikuchokera potani nanga ili potani nanga mungakonde itafika potani. Dr. Kabambe tukulandeleza mchigawo cha chiwiri. Ndathokoza Nchende. Mwati wonetsa nditu nkhani ya zachuma mene dziko lino ladutsa 1964 kumafika chako 1993-94 pamene suna Malawi amanena kuti zinthu zisinthe akavote referendum democracy ibwerepo. Kuchokera nthawi imene iyi 1994 kupita chitsogolo nkhani ya zachuma economy yaenda motani. Nchindi ndiye mmene amalowa pa mpando His Excellency Dr. Bakiri Mulozi economically anapeza zazikulu zitatu zovunda. Choyamba njenda fotokoza kale anapeza one of the greatest misalignment in the exchange rate. Chachiwiri anapeza kuti panali makampani ambiri sick parastatos anapanga malosses osiyana. Chachitatu anapeza mitengo yapa market isakupanga reflect the right prices on the market. Chotsirizira chimana peza iwaja chinachona kuti boma la Malawi linali ndi zingongole zoti zamasewera. Ndiye amayenera kuti apange navigate economically ndi mavuto amenewa. Kodi zingongole ndazipezazi 250% of GDP ndipanganaso bwanji. Kodi nanga misalignment in the exchange rate ndipanganayo bwanji. Nanga mavuto ama company awawa ndipanganayo bwanji. Ndiye mudzi oti pajana zapanga set up privatization commission. Ndicho linga choti makampani ambiri amene sizikuyendawa aunike agulitse privatizing them. Mukumbukira mu 1994 boma linapanga correct the misalignment in the exchange rate. Framework imene angagwisa ntchito angwazi yopanga fix exchange rate adaisintha ndikupanga liberalize the exchange rate. Ndiye amene anapanga liberalize exchange rate literally 1 year kwacha nachoka pa 1 kwacha equals $1 to 15 kwacha equals $1 within 1 year. By just doing that and correcting mitengo ina yonse imene yolakwika mu economy,
zinapezeka kuti inflation in 1994 to 95 inapanga shoot up to 95%, the greatest ever in the history of Malawi. Could inflation inapanga shoot up? Kuma inapanga shoot up because of the correction of the prices in the economy, komanso correction of the exchange rate imene inachitika 1994. Ndiye makampani akwagulitsa apanga correct the misalignment in the exchange rate, komanso akulimbana ndi ngongole zazikulu. Ndiye utimakanga yene turbulence situation all the way mpaka na 2004. Ndiye mene amabwera His Excellency the late Professor Ngwazi Bingwa Mutharika. Mene abwera nthawi imene ijayo nkuti ngongole zidakali konkuja zidakali mene zidalili muchi. Koma zinazi zakonzedwako pang'ono. Makampani ena aja amene anali osachita bwino aja ena agulitsa apanga chani, komanso mitengo ina ipanga correct ndi zina zotero, koma ngongole zidakali zonse mene zinalili. So what happened in 2004 was really kuti Angwazi Professor Bingwa Mutharika nthawi imene adachitika mwayi waukulu. Adachitika mwayi waukulu akulu mboma chaka choyambirira chomwecho ngongole zija zakhululukidwa. Zimene His Excellency Dr. Bagirmuzi amalimba na kuwapemphazo kuti tikhululukeni ngongole. Ndizo nsija zopezako zikukhululukidwa iwacho kapampando pabwera Angwazi Professor Mutharika na Bingwa Mutharika ndi ngongole zonse zija zakhululukidwa. Mudziwa kuti between 1964 mwachitsanzo 1964 to 1992 Angwazi adatenga ngongole ku World Bank kokha about $10 billion. Imana amangira ma ADD, ma RDPs, ma university, ma secondary school, ma primary models, zipata, zonse zija. Michel, anatenga $10 billion ku World Bank. Imana amangira zonse zija. Ndiye pano, ngongole ija zonse ija yakhululukidwa. Ndiye mene yakhululukidwa, we are back down to zero. Ndiye chifoti lipa zero. Zinakhala ngati zapereka fiscal space yokwanira ku nkhani ya budget ya thumba la chuma la boma mu nthawi imene ija. Ndiye mmene zinere muja ndi mene Angwazi Bingwa Mutharika amapita ku China kukayamba kubwereka ndalama nanga simwayi wapezeka obwereka ndalama tili pa 00. Ndiye anakabwereka ku almost $1 billion. Imana amangira Bingu Stadium, anamangira Parliament, anamangira nsewu wa Karonga Chitipa, anamangira Master University, anamangira zinthu zambirimbiri mu nthawi imene ija. Mukanthai kochepa $1 billion imana ipeza nthawi imene ijayo kuchokera ku dziko la China. Komanso chifoti ngongole zinali kuti atikhululukira zinali zambirimbiri zinali about $14 billion ngongole. Zonse ziyatikhululukira tili pa zero. Interest payment, ndrama zimene timapereka ngati ma interest mwaiko akunja and so forth, ndrama zonse zija sili kuperekaso interest payment. Ndiye ndrama zonse zinakuti zili available to the government of Malawi. Ne malemu a Bingu zimene anapanga nzakuti ndrama zija tikamangire nsewu ku Ntchisi, tikamangire nsewu ku Dowa, tikamangire nsewu wopita kuchoka pakamphata kupita ku Nkhoma, timangire nsewu kupita ku Bunda. Ndiye anamanga misewu yambirimbiri malemu a Bingu anamanga misewu ndrama zake zimene wabwezera ngongole zija sili kubwezera so ngongole. Anapanga chituko moti if you look at it quite closely kuti kodi nchifukwa chani malemu a Bingu adachita bwino kwambiri mukanthawi kochepa. The major factor inaona kuti ngongole atikhululukira tili ndalama zambiri zimene timabweza ngongole tizipititse ku chitukuko. Ngongole zija tikapoti pa zero tikabwereke zina ndetabwereka chitukuko chinapita mothamanga kwambiri. Ndebone kufanana na similarities pakati pa malemu a Bingu ndi Angwazi. Angwazi anana kuti ine kuti ntukule dziko la Malawi ndikudzani ndi azungu ahapatse ndalama ma grants ngongole atukulira dziko la Malawi. A Bingu ngongole andikhululukira ndalama zimene ndimapereka ma interest ndipititse ku chitukuko komanso ndikabwereke ndalama zina ndizipititse mu chitukuko. Ndiye muona kuti pali kufanana ndithu kwenikweni chifukwa ina amathamanga nati akanakhala kuti Angwazi straight tabwera kwa Bingu zinthu kanakhala bwino kwambiri muyang'anise bwinobwino. It may not be exactly true chifukwa noti panali ma circumstances towards the end of moyo wa Angwazi, ulamuliro wa Angwazi pamene panali mavuto okhudzana ndi zijandade ndafotokoza the big four evils that were there: ngongole yaikulu, misalignment exchange rate, komanso ma process akhala bwino, sick, parastatos, zimene zimayenera kukonzera zimene His Excellency Dr. Bagirmuzi adalimbana nazo kukonza koma adachita tsoka kuti ngongole sizidakhululukidwe mu nthawi yawo. Komawa akungola mofesi ngongole zakhululukidwa ndiye akwanitsa kupanga zimenezi. Ndiye mukayang'ana pakati posepa
mukafunsa tsopano kuti kodi economic framework model imene tikugwisa ntchito pakali pano ndi ya mtundu wanji kapena pakatipa tagwisa ntchito ya mtundu wanji. Ntchito zimene kawankha ine it's a chaotic economic model. Munthawi ya angwaze akamuzibanda timadziwa kuti economy it's a state controlled economy. Agwisa ntchito classical economic theory. Pamene mukabwera pakatipa timati kupita kukapangako za classical kubwerako, tikapanga za neoclassical kubwerako, tikapanga za new social economic framework kubwerako. Ndi ma models tipangobwereza tipa TSRIs zikatikanika kusiya, QSRIs zikatikanika kusiya, nthawi ina kwacha tipange liberalize, nthawi ina tipange fix, nthawi zina ma prices tisiye market apange determine, ya nthawi tipange toka apa titere. Ndi so chaotic you can't tell kuti tikulowera kuti. And yet the sad reality for the past 30 years now ndifuna bwere kufundo izizi Nchindi ndipo univetse the past 30 years zakhala ngati kuti amalawi ife tasanduka boma la Israel limene akamenya ku Gaza ndiye tachokako Gazako talisiya Gaza in ruins. This economy pakatipa taisakaza. Mu 1994 Malawi kwacha equals $1. Lero sikudziwika the true value of Malawi kwacha ndi chani. Ili kuma 1000 chakuti. Official at 1700, parallel at 4000 chakuti. Sikudziwika what is the correct price of the Malawi kwacha between just this period. From 1994 to now, timati tikamamaliza ku university, ife timamaliza ku university, timapeza kuti ntchito linazo 4 or 5. Ana lero akukanika kupeza masukulu, kupeza ntchito. Ngakhale maphunziro athu anali omverera kuti ukhoza kuphunzira bwinobwino all the way to university osavutikira. Ana lero akuvutika, maphunziro akuvutika kwambiri. Zipatala zathu muzione zasokonekera. Mukati muone makampani timanenaja anali kumakata. Makampani anali ku Kanengo, ali anali ku Luwinga. Makampani oseja tinatseka onse over this period. Once anatsekedwa, timapanga toka zovala, timapanga toka magalimoto, timapanga toka sapato, timapanga toka malotions, timapanga toka zonse, timapanga toka zonse zija, zonse zidata para tungopanga import from outside the country. Dziko la Malawi sanduka Gaza in ruins economically. Muona kuti ngakhale chilengedwe nthawi imene ija akunali ma forestry chief officers and so forth akuluakulu kuchira forestry amasamalira kandi achina michiru acha kandi bangwe kandi ndilande sochi mapiri ena onse mungafotokoze chikangawa ndizana zotero zimasamalira bwinobwino nthawi imene ija chilengedwe chimasamalidwa. Lero chonse tinasaka zilatu chilichonse mukaliona dziko la Malawi you feel sorry chifukwa lero 91% of Malawians are jobless. Lero 75% of Malawians are in abject poverty. 7 out of 10 Malawians ngosaukitsitsa sangathe kupeza chilichonse. Mukayang'ana mukaonera nyumba zawo ndi zina zotero. Mukapita mmakukaku mupeza kuti misewu yambiri ndiyo sokonekera. Midzi yathu yambiri kulibe misewu yatala. Mupeza kuti madzi magetsi kulibe midzi yambiri dziko la Malawi. Mupeza kuti basi no ka generation akakabwera pakatipa akakadzitsogoleri aka amangoganizira za ION kudzikhutitsa ION and their cronies and nothing for the country. Takanga and osakaza ndoli ononga dziko la Malawi. Ndiye economically ukandifunsa kuti pakatipa what has been the economic story. The economic story yochititsa mantha kwambiri, yochititsa manyazi. Takhala and osakaza. We cannot define if our own economic model. Kuti kodi economic model athu ndi mtundu wanji. You can't define because timati kupanga ichilero kusiya kulowera icho ngati kuti anthu besidi kudziwa sinaphunzire ndikale lonse ndimene kupanga pakati ponsepa zili zosokonekera. Ndikutokozeni Takabambe tibwereso chigawo chomaliza. Takabambe mmene tikumaliza program yathu mawanu kwa mtundu wa Malawi 33 years ya democracy makamaka achinyamata mungayankhule zotani anyamata mdziko. Nchindi, I feel sorry. I also have my two boys and one girl. I mean, Nchindi, I feel sorry for the youth. Chifukwa mbado watu wakhala mbado osakaza. Napereka chitsanzo cha Israel kwa kasula Gaza ndikuisiya in ruins. Ndi mmene mbado watu waonongera chuma cha dziko lino. Pakatipa. The last 30 years tasakaza. Chilengedwe chonse kusakaza. The macroeconomic and kwacha inali wanu kwacha kuzwa dola pano ndi pepala. Forex sikupezeka. Mitengo yansi inakwera 994
fetereza magula 6 kwacha lero fetereza ni mtengo ukulu kwambiri 200,000 anthu akandika kuti apange ulimi anthu amata kumachika ku maskulu akamaliza maskulu awo amapeza immediately ntchito lero ntchito kulibe anyamata they are sweating and struggling achinyamata ambiri akupita m'masukulu bwana kukayitsetsa kuti ndikhale ni moyo wabwino apeza certificate kani masters kani PhD akathera pa vending chifukwa tasakaza pakati pa ntchito kulibe makampani onseacha kandi kundirande kandi kumakata kandi ku ndikukanengo kuluwinga tinatseka makampani onseacha achinyamata akufinyika kusati masewera achinyamatawa ena iwo amafibona kuti ine zafika apa ndikaise ku John zafika apa ndikaise ku UAE anyamata akumapita kumene kuja akumakazunzika mene chomabwera ko somathamangitsidwa ngati kuti they are passing their society achinyamata afinyika ina afuna akwatira akukanika akwatira bwanji mundu sali pa ntchito sakupeza ine chose amene akumayesera ma business kulidzi misonkho ma business sakuyenda because of the unfavorable macroeconomic environment sizikuyenda kwa achinyamata ambiri ya nde kukakhaso kubomaku achinyamata chata apsinja ndi chingongole tasi ya chingongole pano chipa around 26 trillion tasakaza chingongole chakwera tukwasira anyamata acha chingongole chona zabweze mtsogolo muno achinyamata ndikwamvera chisoni kwambiri mmene ndi magula a plot yanga yambirira 2000 naikwa 200,000 kwacha a plot yaku area 6 lero plot yomwe andakugulisa 80 million 90 million plot yomwe mafedereza cement timagula kama cement 7 kwacha babage 8 kwacha lero cement alija kwa 40-50,000 kwacha zindu zinakwereratu kuti anawa atsakwanitsa kugula maplot atsakwanitsa kumanga nyumba ntchito kulibe mabisi akuyenda akapita kunja kwathamangitsa tukwasira chikonomi chiwe chasokonekera miso chiri chonse chasokonekera ife ndi mbado wa anthu osakaza tsogolere osakaza tukwasira nawa Gaza mbuyo anyamata inu uthenga wanga now at this juncture it's your responsibility to see what we have done as Bambwanuthi your fathers how much we have destroyed this country. You should see we have indeed truly destroyed this country and its economy. It's now your turn. You must take up that responsibility of sorting the mess of this nation. Future generations who judge us harshly because of what we have done, unless we turn around. And therefore, kwa nyamadatu tithandizeni to turn around. Ndale andale ndaminali ononga dziko lino, because they are the people who have been taking decisions in this nation. All decisions affecting our pockets, affecting our jobs, affecting our health, affecting our livelihood. All decisions are taken by politicians, and they have brought us here. Anyamata inu, take up the responsibility of joining politics. Take up the responsibility so that you can shape a better future going forward. Otherwise, this nation rests and relies on your active role in taking an active part in trying to save Malawi, in trying to better Malawi, in trying to improve this nation. And wherever that you are and you have a role that you are playing, ensure you do the right things at the right time, avoid corruption, show that you can do better than everyone else. At that point, you will be a change that this nation would desperately so require at this point. Chotero, anyamata inu, ningatekuza ni motero. Kumaineso, ndi azanga UTM, we are more than ready and prepared. Come 2030, we want to overhaul every system. The entire public sector will overhaul it. We will make sure that the economic architecture of this country is properly defined, and we know what needs to be done to bring up the stable macroeconomic environment, ensure that everybody employed and given a job is on merit with the strict performance targets set in, and ensure that we have put in proper policies in agriculture, health, education, mining, tourism, manufacturing, all around, and start rebuilding this nation from scratch, by the way, and correcting it going forward, so that, God willing, we can leave you back a country which is better shaped than it is now. Thank you so much. Dr. Kabambe, ndatokoza kubasa. Amene wali tuwanali Dr. Kabambe, President wa chipani cha UTM, komanso kadaulo maka pankhani eza chuma economy.
munali ndine Nchindime.